Saya menggunakan pelampung, sudah turun satu, tiga mata kail. Kemarin banyak strike-nya ini, bos. Okey, ini aku minum kasi biar. So, para nelayan di sini, bosku, di Pintasan 9 ni, dia pasang pukat dari depan ni, mengena so pukatnya. Tapi dia menggunakan drum plastik ni. Inilah dorang guna. Inilah spot mancing Pintasan 9. Ni dia mengguna ni. Drum dia potong, ada dua biji drum, belah dua. Lepas tu tepinya kayu tu. Untuk menjala lah, pasang pukat, senang dorang baru berdayung. Pakai pelepah sawit sia dorang mendayung. Oh, lagi kreatif lah dia punya anu. Ini pemancing air tawar. Pukat strike sudah tu. Depan ni pukat melintang. So, rezeki tu biar dia pasang pukat. Kalau ada rezeki hari ni, tak ke mana juga tu, bosku. Ini spot sambungan Kinabatangan lah. Ini Kinabatangan, anak-anak sungai semua. Itu dorang adikku, pakcikku. Semoga Allah lindungilah kami. Kita jumpa lagi nanti hasil-hasil strike ni, bos.